Юрату туйӑмӗ. Кашни ҫын патне тӗрлӗрен килет вӑл. Пӗрне савӑнӑҫ кӳрет, ҫунат хуштарать. Теприне чӑтайми асап, ырату уйӑрать. Анчах кирек мӗнле пулсан та кашниех ҫав юрату туйӑмне кӗтет. Сергей Мильковпа Галина Борзунова та ҫак йышрах. Ҫитмӗлтен иртнӗ хисеплӗ ҫынсем пӗр-пӗрне юратса ҫемье ҫавӑрнӑ. Эпир халӗ иккӗн. Пӗр-пӗрне тӗрев паратпӑр, пулӑшатпӑр. Малалла ҫирӗппӗн утатпӑр, палӑртать телейлӗ мӑшӑр. Хӑйсен телейне вӗсем Шупашкарти социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта тупнӑ. Сергей Степановичпа Галина Александровна иккӗшӗ те кунта пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем иртнӗ ҫулта паллашнӑ. Пӗлтӗр Сергей Милюков социаллӑ учрежденине куҫса килнӗ. Галина Борзуновӑпа паллашса пӗр чӗлхе тупнӑ вӑл. Халӗ вӗсем алла-аллӑн тытӑнса ҫӳреҫҫӗ. Ирхине тӑрсан ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӗнеке вулама, уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳреме юратать мӑшӑр. Центр йӗркелекен ӗҫ-пуҫа вӗсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Галина Александровна центр ҫумӗнчи Ивушка хора ҫӳрет. Мӑшӑрӗ юрӑ шӑрантарнине Сергей Степанович сехечӗ-сехечӗпе итлесе ларма хатӗр. Ҫырӑннипе кӑна лӑпланасшӑн мар телейлӗскерсем. Юпа уйӑхӗнче вӗсем венчет тӑрасшӑн. Эпир вара вӗсене ҫакна шута илсе хӑйсене пӳлӗм патӑмӑр пӗрле пурӑнма. Вот вӗсем ҫак пӳлӗмре пӗр-пӗринпе калаҫса, ирте каҫӑн вӑхӑт ирттерсе кунта пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре ӗҫлеме пултаракан ӳсӗмрен аслӑрах 318 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Социаллӑ пулӑшупа 42 пӗрлешӳ тивӗҫтерет. Вӗсем 95 пин ытла аслӑ ӑрури ҫынна тимлеҫҫӗ. Республикӑра 90 ҫултан пуҫласа 99 ҫулччен 5 пин ҫурӑ чылайрах ҫын шутланать. Юпа уйӑхӗнче 7 ҫын 100 ҫул тултараҫҫӗ. Ӗмӗр урлӑ каҫнисем регионта 50 ҫын, вӗсенчен виҫҫӗшӗ кӑна арҫынсем. Чи аслӑ ҫын Муркаш районӗнче кун кунлать. Юпа уйӑхӗнче вӑл 107 ҫула ҫитет. Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.